Ассаламу алайкум, де дика дойла шу. Так, со доккху. Тахана вайна 15-гӀа май 2024-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан, ну, YouTube канал Реалити и TikTok канал Аслан Арцуев. Вайна 15 сахьт 12 минот яьлла Берлинара хенца, 16 сахьт 12 минот Джохаралара хенца яьлла. Вай стрима дӀайолийр ю-кх вай тӀаккха, Дела шен дуьхьал. ДӀадуьйлалушшехьа, таханлера вай стрим нохчийн маттахь ю, дӀадуьйлалушшехьа, довзийта лаьа суна Украинехь долу хьал. Друзья, сегодня стрим на чеченском языке, поэтому жду вас завтра. Завтра или послезавтра. Украинехь долу хьал довзийта лаьа суна, 15-гӀа майна 2024-чу шарахь. 1510 муьжги вийний, лазийний ву Украинехь. 1510 муьжги. Вайна ма-хаъара, хӀинццалца 700, 800 вийна, лазийна хуьлуш вара, а хӀинца шозза алсам хуьлуш ду, 1000, 3000 ву вийнарг, 1000, 3050 ву вийнарг, лазийнарг. 14 танк юхийна, 48 боевой бронированный машенни, 23 артиллерийский система, 30 БПЛА, шиъ крылатый ракеты, 48 автомобильный техника, цистерны, ворхӀ спецтехники. Слава Украине, слава ЗСУ, эр ду-кх вай. Слава Украине, слава ЗСУ. Иштта хьал ду, тӀаккха вайна ма-хаъара, Украине чу кхуьйсуш нохчий бу, дуккха тайп-тайпана кечбина нах бара церан, окху хенахь, хан дӀайоьдуш, кхин болх ца буьтуш, шаверг а оцу Ӏедал болх, милици, военный, хӀарий, важий бохуш, и тӀуьлгаш юьтуш, кхин нахана болх а ца битина, цу болх ара а баьхна, хӀинца яхьий бохуш, яхьий бохуш, кхераделлий шу, нах яций, хӀара яций бохуш, и цхьа декъаза къамел мел дерг, Ӏовдал къамел мел дерг а деш, кегий нах оцу тӀаме дӀакхуьйлуш бойуш бу. ХӀинца, хьан хетарехь, вайн цхьацца хабарш хеза, хьан хетарехь, вай цӀера дӀабигнарш бу бойуш берш хӀинца окху штурмашкахь, 1000, 3000 дӀаяханчу суткехь вийна, цул хьалха 1000, 200 вара, 400 вара, иштта вара. Оцу эзарал сов ву-кх цара, окху кӀира, ши кӀира хан ю-кх цара, и штурм йолийна гӀаскхаш. Ши кӀира хилла ца Ӏан моьтту суна. Цига чу кхуьйсуш, хьан хетарехь вайнаш бу. Декъий вай-м бац уьш, вай балахьара-м цӀа Ӏийр бара уьш. Амма Нохчийчуьра бу уьш, цхьацца берш царна юкъахь нохчий бу, Ӏехабелла, иштта, иштта, цхьа юкъе нисбелла. Хаза нехан санна чӀогӀа йоьдуш утилизаци ю-кх. Декъий дац олий. Декъий дац, декъий кара ца дина, пропал без вести олий. Иштта хӀума ду. Иза вайна довза деза, иза хаа деза, оцунах вай лардала деза. Оцу юххе ца даха, ну, вай дийцан-кх иза, бӀай масийттаза. Мегар ду, цхьа жима шу комментареш юьйш ас, тӀаккха дальше вай стрим дӀагӀур ю-кх вай. Дала мукъ лахь. Цхьа комментарий ма ца го суна YouTube чохь. Вана по ссылке ю хӀара сан видео, я хӀун ду хӀара? Цхьа комментарий ца яздина аса за всё это время. Ча, болх беш ма ю сан чат. Я болх беш ма ю хӀара бан дича. Суна ца, шуна ца яздина. Ну, потихоньку хьалагуллуш хир ду-кх вай, дац. Собираемся, да. TikTok чохь хӀун боху вай? TikTok чохь хӀорш хьоьжуш Ӏаш хуьлу моьтту суна, со кху чу валлалц, да? Не бойтесь диктатора, спрашивает Сабур. В смысле диктатора не бойтесь? Ва алейкум салам, нохчий, ва алейкум салам. Диктатора, да. Привет с Израиля, привет. Шалом, Геша, шалом. Вчера у Израиля был День независимости, с чем я поздравляю Израиль с Днём независимости. И надеюсь, что как можно быстрее закончится вот это кровопролитное противостояние, эта война, и наступит мир на землях, на священных землях Палестины. Дай Бог, чтобы быстрее эти земли жили. Люди эти жили. На самом деле вы кузены, двоюродные братья, и если вас не стравливать, вы очень хорошо бы сосуществовали бы. И так и будет. Дай Бог, Дала мукъалахь, так и будет. Дай Бог. Так. Are you Muslim? Are you know Uzbekistan? Please message for you my message in English. Сардор, тахана тхан стрим нохчийн маттахь ю. Сегодняшний наш стрим на чеченском языке. Поэтому пишите на чеченском. Шалом, юзер, шалом. Шалом. Ва алейкум ассалам, Шамсад, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. И тӀом чекхбаларна кхоьруш шорта нах бу вай цӀахь, оцу тӀамо баха ховшийна. Совершенно верно, турист. Абсолютно так дуй. Дело в том, турист, что тахана хӀинца дуккха нах приёмной комиссии, военной комиссии, военный чере кхин ахчанаш ма ца хуьлу. Ну, военный чере хуьлу вайн, ма хаьара, там, Иванов, Шойгу, чӀогӀа ахча долуш бу, гӀаьскхи военный. Коррупция йоккха йолу дела. Амма ишна на местах Ӏаш болу и церан салти буй, гӀаш салти буй, цегахь ахча ца хуьлу цаьргахь. Церан положение дика ца хуьлу. Всю жизнь иштта ахча доцуш-м ца хуьлу уьш, Ӏедало постоянно шайна оккупационный Ӏедало, шайн гӀаьскхи Ӏедало копейка ца луш ца хуьлу уьш. Всегда елла ю. Амма дукха ахчанаш ца хуьлу церан. ХӀинца кому война, кому мать родная олуш цхьа хӀума ду-кх. Цундела иштта шайн приёмной комиссии кхин шайн копейкаш йохуш, бохкуш хир бу-кх уьш. Но копейкаш яха шайн луъург дан, бакъдерг дийцича, в этом случае коррупция вай накъост ю. В этом случае. И вот системе, гӀаьскхи йолу таханлера системана, и коррупция хилар дика ду. Цу коррупци тӀехь лаьтташ ю церан и система, хӀунда аьлча кхин чӀагӀо и болх балур болуш яц, иштта парадокс ю кхара дуьнен чохь. Амма и цара, в любом случае, цара цхьаъ муьйгина, цу тӀаме ца вуьгуш, взятка елла, кӀелхьарвалар, кху чохь дийцам дика дац, на самом деле. Но, с другой стороны, пайда бу-кх иза, цхьаъ вига. И дин Россия ду иштта, Нохчийчохь хилла ца Ӏаш, Кавказе ду иза, оккупированный, вай Ичкерия ду иза, дин вукху шай Россия ду церан. И коррупцино иштта нах бахош беш. Цундела хуур ду-кх, хуур ду-кх, хӀун хир ду. Так. Петри Пауль, 605. Путин, я полностью с вами согласен, Петри Пауль. Я не турист, я украинец, и у меня брат воевал за свободу Ичкерии. Нет, я турист был, над тобой написан. Я твой просто ник прочитать вообще не могу, почему-то он у тебя как-то написан. Над тобой писал турист, и это было не тебе. Так. Заработал наш чат в YouTube. Замано гойтур ду. Гойтур ду, турист. Цхьа шеко яц шуна. ДӀа мел вигнарг хаьа шуна. Ахча, взятка хьанна елла хаьа шуна. ДӀа а вигна, ви мила вийна, лаза хьан вийна. И шадерг а хӀоранна хууш ма дуй, тӀаккха хӀинца керчар ду шуна. хӀинца карчахь, шо даьлча карчахь, 10 шо даьлча карчахь керчар ду тӀаккха. ТӀаккха массарна а шен-шен чу догӀур ду-кх иза. Так, фильтруйте комментарии, подобно тем, на которые жаловалось ваше сообщество. Ясно. По-русски излагай боху. Была бы Ичкерия, уже бы пиндосы растащили бы. Если Ичкерия яларе, Америка, ну, юра. Это чисто извращенческая психология психически больных людей. Я по-русски отвечу, так как пока ещё у нас мы собираемся потихонечку. Дело в том, что если бы он говорит человек, ну, это абсолютно с психическим нарушением человек, говорит, что если бы Ичкерия была бы, то Америка её там раздербанила бы. Дело в том, что куда приходила фашистская Россия, это Северная Корея, куда пришла Америка, это Южная Америка, куда пришла фашистская русня в Германии, это ГДР, и куда пришла ненавистная Шариковым Америка. Посмотрите, ФРГ. До сих пор, 50, 70, уже сколько лет прошло, сколько существовал вот этот совок на территории ГДР. А если брать с момента развала, то уже больше 30 лет прошло. Всё равно запашок русского духа в русской архитектуре, советской, ГБшной архитектуре, запашок остаётся, вот этот, гнилья. Плюс, знаете, в ГДР это, ну ладно, там, денег не было, там, вкуса не было, талантливых архитекторов не было построить нормальные дома и так далее. Но сам дух коррупции, дух стяжательства, дух лицемерия и обмана превышает все допустимые нормы, которые существуют в Германии, вот, на восточной части. Именно из-за того, что там была русня, понимаете? Поэтому не надо рассказывать сказки. Ичкерия будет, есть, она временно оккупирована, она будет свободной. Мы абсолютно, мы проживаем, находимся географически в Европе. Мы западные люди, мы европейцы и расово, и ментально. И таким вот образом у нас всё будет отлично. За нас не переживайте. И ваше извращение заключается ещё в том, русаки, имперцы, в том, что вместо того, чтобы американцы, вот ваше вот психическое отклонение, вместо того, чтобы американцы нас не растащили, как вы говорите, вы просто всё завалили бомбами, усыпали трупами просто всю республику. Вы ублюдки конченые. Лично ты, который мне это пишешь, ты конченый ублюдок. Поздравляйте, тебя срочно к врачу даем. А теперь давайте дальше пойдём. На чеченском языке, я напоминаю, стрим сегодня на чеченском языке, поэтому я не буду больше отвечать вот этим психически больным людям. Так, салам алейкум. Ва алейкум салам, Мухаммад. Ва алейкум салам. Путина карлика ждут спецслужбы в Китае. И он, Петре, его ждёт Международный уголовный суд в Гааге, да. Так. Государство Чеченская Республика Ичкерия обязательно будет свободной. Обязательно. Слава ЗСУ, Литва. Кертукас, героям слава. Слава Литве. Спасибо, Кертукас. Что вы думаете о Дагестане? Тахана стрим, у нас стрим на чеченском языке, давайте вы завтра мне зададите. Вы меня постоянно спрашиваете. Я очень хорошо думаю о Дагестане. И независимом, свободном, без фашистского, русистского влияния. Абсолютно очень хорошо думаю. Большим уважением отношусь ко всем таким людям. Ва алейкум салам, Айран, Абомус. Ну да ладно. Я смотрю, что тут сегодня на русскую тему больше склонны, да. Заки, кочара вац хьо, миллион лет даьлча хьуна хила лаар. Камикадзе. Дера кхочур вац, со хӀунда кхочу, Заки? Со миллион лет даьлча хир вац гӀазкхашца. Кхийтий хьо? Миллион лет даьлча. Хьан Закаев хьо санна. Миллион лет даьлча хир вац. Миллион лет даьлча. Это правда. Путина карлика ждут спецслужбы Америки в Китае, чтобы увезти в Канаду. Нохчийчу Евросоюз хир ю. Абомус, хир яц, хьан хетарехь, иштта направление хир яц. Кхера всё равно шай образование ю, да. Вай я Кавказский дом олуш ю. Кавказский цӀа дуй, Кавказан цӀа. И хир ду вайнаг. Наподобие Евросоюза хир ю, потому что хӀара система, Европехь йинарг ю система, чӀогӀа экономически выгодна ю, жизнестойкий ю. Работает эта система, вайн ма-гарра. Граница яц кхузахь. ХӀара къаьмнаша вовшенца даиман кху Европера къаьмнаша, тахана цивилизованный ду аша, и олу кхаьрех. Амма хӀара къаьмнаша даиман вовшен дайан ду. Даиман. Немцу, французчи вовшенна бӀе масийттаза летта бу. А хӀинца Бельги хуьлийла иза, кхин хӀун ю кхузахь, Швейцари хуьлийла иза, я Франци доза хуьлийла иза, иштта кегий пачхьалкх сан карликовый государствош ма ю кху Европе. Кхо мотт Ӏамбеш ю. ХӀинца Бельгехь, например, кхо мотт бу. Германи агӀо немцо Ӏамбо школехь буьйцу. Франци агӀо французскийнаг буьйцу. Иштта вовшен оццал гамо хиллеш а, оццал вовшен бойуш хиллеш а. ХӀинца а вовшен ца безам, цхьацца анекдоташ, вовшен цхьацца подколаш еш. Ну, иза нормально ду. Цхьана районера вукху районехь болчара йо вовшен цхьацца Ӏиттарш, иза бийкаша, там, иза важа. Цундела оццал вовшенца гамо хилла йолу, оццал невыносимо вовшен гича ца мегаш вовшенца бойуш, тӀамаш бина болу хӀара Европа, шаберш бу шуна иштта хьалаьцча кхузахь. Почти шаберш, шаберш бац, почти шаберш. Цхьа граница йолуш маьрша Ӏаш бу. Преступник хьалоцуш валахь, эффективно хьалоцу кхара, муьлххача дозе де иккхинарг, кхузахь цхьа дан а дина де ваьлларг. Ахчанца дерг, банковский системег, болх барца, внутри Евросоюза, хӀинца, например, болх бан хьайна йиш яц Европе веана, разрешение ца хилча. А Европа, Евросоюз юкъа чу вогӀучунна, цуьнан шен льготаш ю, шен условияш ю, шен иштта. Цундела выгодно ю аьлла гӀерта цо иштта объединение, объединённый союз боху. Особенно къаьмнаш кегий далахь. Ткъа вай Кавказехь кегий къаьмнаш ду. Уггар баккхина, уггар доккха къам, по-моему, азербайджанцаш балахь я армянцаш балахь дуьнен чохь. Дуьнен чохь бу армянаш уггар дукха, а вуьшта Армения дукха бац. Ну, кегий къаьмнаш ду вай. Кегий къаьмнаш ду. И оцу вайна, тӀаккха менталитет, культура йохуш ю вай, кавказский. Дуй, гӀиллакх дерг, оьзда хилар, кхин хилар, кхин хилар. Цхьанна а дац, даже вай Кавказера нохчий боцурша, бусалба боцурша, цхьа хӀума ду-кх вай, шай вай хӀума ду-кх вай, дац. И хӀума чӀогӀа мехала ду, иза диса дезаш ду, иза сохранить дан дезаш ду вай къомо, Кавказехь мел Ӏаш болу наха. И, ну, оьздангалла, гӀиллакх, и шадерг, я думаю, массарна товр долуш, хазахетар долуш хӀума ду-кх иза дуьнен чохь дуй. Дуьнен чохь массарна, цундела иштта развитие хир ю аьлла хета, сатуьйсу-кх вай. Ну, цхьа хӀума ду шуна, вайна меттан американцаш богӀур бац шуна, вайна меттан немцой богӀур бац шуна, вайна меттан цхьаммо хӀума дийр дац. Единственное, царна тӀе болх беш, церан гӀуллакхаш деш, церан хьашташ кхочушдеш нах хила мега вайна юкъахь, вайна ойла а ца еш. Вайна вай элита еза. Кхийтий шу, нохчашна ойла еш. Не аьтту баьллачу хенахь нохчий бухкуш, не аьтту баьллачу хенахь нохчашна тӀе цӀе кхуллуш, нохчий идея юхкуш, сийна цӀе нохчаша хьалаьлча бен ца хеташ. Кхийтий шу, нохчашца бала а болуш, нохчий цӀийх волуш, нохчий цӀийх боху, даже нохчий вацахь а, нохчашца дог лаш, нохчех къахеташ саг. Иштта элита кхузахь кегий нах, особенно кегий нах, кегий нах боху аса, мехкарий, кӀентий боху ду, кегийнаш. Уьш вовшахто беза. Уьш бу управленцаш, уьш бу къоман дай, къоман наной, уьш бу вай хила безаш берш. Уьш бу хьалабаха безаш берш, вай къомо хьалхатитта безаш берш. Иштта хӀума хила дезаш ду. Иштта хӀума ду-кх шуна. Дала мукъалахь, шадерг а дика хир ду шуна. Шайн бераша Ӏедал юкъе дахийта, кхуза Европехь. Арми дахийта, полици дахийта, политика юкъе дахийта, юристаш хилийта, журналисташ хилийта. ХӀинца чӀогӀа хазна санна чӀогӀа журналисташ уьш хьал ду шуна вайга. Юристашалла, военныйчарелла, массарелла чӀогӀа вайн хӀинца уьш берш журналисташ бу шуна. Кхийтий шу? И шадерг а потихоньку, потихоньку вай набрать дан дезаш ду. ТӀаккха дуьнен чохь хьал хийцаделла, Европехь Ӏачаьрга боху ас. Европехь хьал хийцаделла шуна гуш ду. Селхана сомара вай массово депортировать деш, хӀинца уже хьийгӀеш дац вай депортировать. Вай террористаш ду бегӀар, хӀинца вай террористаш ду багӀар хьийгӀеш дац. ХӀинца уже цхьа шо, ши шо, кхо шо ду. Цара уьш бац террористаш. Уьш национально-освободительный борьба еш бара. Кхузахь муха ю разница? Национально-освободительный борьба любой государство, любой пачхьалкх, любой къам оцу тӀе хьалкхиадеш ду. Иза идея ю иза. Иза фундамент государства ю. Иза за свободу своего народа леташ болу нах буй, уьш леш церан цӀий дуй, цунах еш ю государство. Царех цӀий богу нийса кхета, церан фундамент ю иза. Уьш геройш боцуш цхьа государство яц, цхьа къам дац геройш боцуш. Оцу наха еш ю и цӀе, цу къомана, цу махкана, цу пачхьалкхана. ТӀаккха вай санна фундамент йолуш, вай санна беззаветно, цхьа а шена замена хӀума ца еш, синош дӀаделла, дахар-вахар кхунна тӀе охьадиллина, цхьа къам ду аьлла суна ца хета. Оццул леташ. Ну, майра хиларий, доьналла хиларий, к сожалению, и ца тоьа. К сожалению, ца тоьа иза. Хьекъал деза, говзалла еза, Ӏилма деза, и довза деза вай. ХӀунда аьлча хьо просто майра хилча, хьо просто хьо хьекъал доцуш, хьо майра хилча, знани йоцуш, хьо кхетам боцуш, хьо хьолехь хьо хилча, хьо инструмент хуьлу. Хаза а дуьйцу хьоьга, хьо айво, хьо вазво, хьуна хьоьста хьо, ну, всего лишь хьо инструмент бен ца хуьлу. Хьо хьайн къоман пайдехь ца хуьлу. Уггар дезий, доккхий хьайн синахь, хӀокху дуьнен чохь долу са охьадуьллуш ву хьо, и всё равно тӀаккха до конца хьайн къоман пайда ца хилла хьуна цунах. Хьуна хьайна хир бу цунах пайда, къоманна, хьуна, ну, в конце концов, хьайна ца хила мега хьуна пайда. Так, хила хьуна хир бу хила, например, кхечу къоман тӀе болх беш волу саг вуьйцу ас. ГӀаьскхашна тӀе болх беш и вацахь, и враг вац, иза, наоборот, хӀинца ша верг Россияна дуьхьал ву, иза вай, естественно, союзник хила йиш йолуш ву. Нохчий вуьйцу ас, немцашна тӀе болх беш ву, или американцашна тӀе болх, туркашна тӀе болх беш ву, беда а дац. Но оцу нахана хаа деза, оцу нахана, вукхарна, массарна, что вай массара жим-жим вклад вай къоман вай ца яхьа, цунах вай вырваться дийр дац окху ситуацех. Кхийтий шу, юха вай использовать дийр ду, юха цхьана юккъуьссур ду, юха цхьа хӀаллакдийр ду вай. Цундела вай кхета деза, нохчашна сагатдан деза. Национальный интерес, хьо даже хьанна кхечу государствехь болх беш структураш юкъехь, миччанахь хьо валахь, ты должен думать хьайн нохчийн къоман ойла еза. Хьо мила нохчи ма ву йо? Ткъа хьан нохчи чӀогӀа хилча, хьо чӀогӀа хир ву. Хьо немцашца болх беш валахь, немцийн государствехь валахь, хьо Американ государствехь валахь, хьан государство чӀогӀа хуьлий, хьо чӀогӀа хир ву, хьан сий а хир ду. Хьо чӀогӀа ца хилахь, хьан нах, хьан къам, хьан мохк чӀогӀа хилча, хьуна хьо уже сийлахь ву. И хӀумаш кхета деза, довза деза цу хӀуманна тӀехь. Вай ойла еза, шайн бераш деша дахийта, балха дахийта массанхьа нохчий. Массо а юкъе юкъ боккху, массо а юкъе юкъ боккху. Компьютерное программирование. ЧӀогӀа важный ю. Ша долу хӀума ду-кх, ну, ша дерг-м аьлча-м нийса дац, ша дерг дац, ну, дуккха хӀумаш ду-кх важный. Дуккха хӀумаш ду важный. Кху Европе Ӏаш берш Ӏедал юкъе гӀо, полици юкъе гӀо, журналисташ хила юха а боху ас, чӀогӀа уьш вайн журналисташ бохуш долу хьал дац. Арми гӀо, военный, хӀинца-м бакъдерг дийцича, тӀом бер болуш бу шуна, шайн лаахь жима собар дай гӀо, хӀунда аьлча вай къомо охьабилла безаш болу мах сов охьабиллина. Сов. Вместо того, чтобы о дин Европан, о Европе, о Западе враг ма ю и фашистский Россия. Вместо того, чтобы и вайна гӀо а деш, и Россия эша, и Россия ше хаьа йишчаг ша, охьахаьа, и ца деш, окху наха вай уьш отвлекать беш, вай оцу гӀаьскхашех цицкаш дина. О Европан хьалха, вайца-м леташ вай дойуш бара уьш, о Европан хьалха шаьш вайна тӀехь лелош йолу боьхалла, къизалла бахьанехь, и дӀадерза дан гӀерташ, шайн кхаьрца йолу юкъаметтиг йоха ца гӀерташ, кхарна хьалха цицкаш хилла елла уьш. Уьш шайна хьалха цицкаш хилча, хӀорш шаьш, нефть а, газ а шаьш хьаоьцуш, цхьа а кийчам ца беш. Шайн государствона, шайн защитана. Вайна-м сагаза обязаны. Вай а дац цхьаннена обязаны. Вайна а вац, иза кхета деза вай. Да, международное право ю, шадерг ду, вай цуьнга кхайкха а деза, вайна и довза а деза, и де багӀа а деза вай цаьрга. Дайта а деза вайга цаьрга, дайталуш дерг вайга цаьрга. Хьадайта деза вай цаьрга. Амма муха иштта картина кхеташ хила дезаш ду, цхьаммо шена бен ойла йийр яц, тӀаккха шайна ойла а йина, хьаа, муха а хӀара картина далахь а, шайна тӀедогӀур дуй, хаа ма дезий, кхета ма безий ваша, вайна тӀехь и лаьтташ хилча. ХӀан-хӀа, ца кхетта ваша, кхета а ца кхетта, кхара гӀо дина вай хӀаллакдан. ХӀинца шаьш дерий деш бу ваша. Шаьш хьабохуш ду кхара кху Европерчу. ГӀаьскхи вай буьйцуш бац шуна. ГӀаьскхи, Россия — это враг навеки вечный. ХӀорш бу кхето безаш берш. Кхаьрца вай иза гӀаьскхаш санна гамо хила ца еза. Кхийтий шу? ХӀорш вайн должен бац, хӀорш бац вай дайънаш. ХӀорш шайн национальный. ДӀахӀоттеш волу хӀинца министр внутренних дел ву-кх, Шойбле бохуш волу. ХӀинца вац и веллай. Цо боху, со ца хаьара суна, со Европа вуй вара, Россия царна взаимодействовать деш вара, суна ца хаьара, национально-освободительная борьба юй, ну, и ца боху цо национально-освободительная, типа, терроризм яц, чеченцы надо было, мы тогда это понять было. Ойла еш и мила ву, как человек. И саг до мозга костей, хӀинца вайн нохчий безаш болу нах буй, цу породехь ву и саг. Шен къоман, шен махкана шен вахар-дахар охьадиллина саг ву иза. Всю свою жизнь уггар самый дукха цу Ӏедал юкъахь, политика юкъахь ваьллина саг ву иза, министр внутренних дел хилла ву. Короче, немецкий патриот ву-кх иза, шен къоман да ву-кх иза, шен къоман да ву-кх иза. Цуьнан ша долу цуьнан ойла, цуьнан мысль, цунна луш долу зарплата, цо немцашна ойла луш ду цунна иза, цо нохчашна ойла луш дац. А тахана охьахиъна нохчашна хьалха извиняться деш вац иза. Тахана вац иза, ши шо хьалха, кхо шо хьалха ша валли. Дуьйцуш ву иза. Извиняться деш вац. Да, ну, хилла-кх и, боху цо. И жуьпе озо цхьанне а аьтту бац. Да, тӀехтохар ду вай, эр а ду вай, хӀокху стримаш чохь нахала воккхур вай, шадерг дийр ду вай. Ну и всё, уголовно наказуемое, цо дина цхьа хӀума дац. Он делал то, что нужно для Германии. И олий дӀадоьрзу. Вай министр внутренних дел цхьаннен иштта гӀо ца деш, я цхьаннен дуьхьало болх беш хӀума хуьлий, иза вайчо эр ду. Оцунах кхета деза вай. Но уьш кхетий вай, оцунах вай кхетарх и бохург дац. Уьш нийса бу, я вай и дийца ца деза. Дийца деза, и цундела со дуьйцуш Ӏаш а ву шуна довзийта. Цундела ша вега, ша шена ойла еш ву. Вай вайна ойла е еза. Вайна ойла е еза. Вайх дог лаш волу саг хьакаро веза кхарна юкъахь валахь. Бекъа ца беза, хьо кафир ву, хьо мафир ву боху. Иза гӀаскхашна луург ду, туркашна луург ду иза. Турци государство, нахаца къам ца дуьйцу шуна аса. ГӀаскхашний, Турциний луург ду иза. Кхетий шу? ХӀунда аьлча вай дай хилла, вай къамел дан вайгара, вай интеллектуалаш болуш, вай элита а йолуш. Настоящий интеллектуальный, вай политический элита а йолуш болу нах буй. Уьш оьшуш бац цхьаннена а, туркашна ца оьшу, гӀаскхашна хӀетте-хӀетте а гӀаскхашна хьа а лоьхуш дойу вай, цу хӀуманна тӀе дерза гӀерташ дерш. Туркашна ца оьшу. Туркашна марионеткаш еза, управляемый марионеткаш. Уьш имперчаш бу. Иза дан гӀерташ бу туркой. Цундела цхьаннена интерес яц, вай образованный долуш, вай даржашкахь долуш, вай дика а долуш, кхечанхьа долуш. Цхьаннена интересно дац. Кхетий шу? Ну, вайна интерес хила иза, вай цу хӀуманна бала кхача а беза, вай оцу тӀехь болх бан а беза. Дала мукъалахь вай бийр а бу. Делера салам-маршалла вай Ризван шавег, марша вогӀийла чу мел веанарг. Кел чу мел веанарг а, шавег а такаш. Дукха нахчий кхеташ бу, асан пока спящий режим. Да, да, Тамерлан, кхузахь кхин а хӀун ду, но тахана вай дика ду, самое главное, вай кхетар ма дуй, и ду суна дагахь дерг. А то, что вай спящий режим хилара, а хӀун дан деза вай? Ара а дойла, тахана шавега со сан кху чу охьахаа ахь, я шавега шен хетарг дийца, дойур ду-кх вай. Вай защитный реакция ма юй вай йинарг. Хазахеташ Ӏаш ма бац, церг бала да лаьцна, да, массо а хӀуманна дог эцаш Ӏаш. Цунна хазахеташ Ӏаш ма бац, кхара массара а лелош йолу хӀара беспредел, хӀара ваккханали ца гуш Ӏаш ма бац нах. ТӀаккха ца гуш верг, ца кхеташ верг вай кхета а вийр ву, объяснить а дийр ду, дискусси а йийр ю, донести а йийр ю, позици дуй вай кхетар волчу аьлла. Кхеташ бу дера, дера бу, дика а ду и кхеташ болу. Это очень хорошо. Нохчийчохь верг, кхечахь волчу, массаьрга а аьлла, суна шайн дагара и спящий режим ю, оха Тамерланца юьйцу, и дӀа ма хецалаш, и вайн пока оьшуш ю шу, большому сожалению, суна лаьа шу гӀовтийла а лаьа, дош олийла а лаьа, хӀунда аьлча сол а 100 раз хьекъал долуша, сол а 1000 раз хьекъал доьналла долуша нохчий буй, кхетам болуш буй, суна хаьа. И суна эша а оьшу шу, например, да, кхуза охьахиъна днём и ночью дала биттара тоже хочется видеть, результат хочется, шуьгара гӀо а оьшу массаьргара. Амма ала олу, давай, меттах довла, кхидерг дан, анонимно а дан йиш ма юй, иза ю вариант. Но опять же, дац, кхета а кхета, долу хьолах, дукха дика кхета шуна со, дог даьчча а, кхечу а, иштта хьал, Рукой махнуть олу, да, дог дайта аьлла ма олу, тӀаккха а со кхета шуна, шайн дагара ма хаийта, ларалло, вай задача, массеран задача выжить дар, дийна дисар ю шуна. ХӀара ситуация хийца шуна. Маха вайчул боккха цхьаммо а охьа ца биллина шуна. Со и дийца волавеллера, юха дӀавуьйту со, как обычно. Западу массара а вай мах охьабуьллуш хенахь, цаьрца ахчанаш даьхна шуна. Аша хӀинца ара а до, аса де ца боху шуна шуьга, нохчий. Аша хӀинца ара а дойла, хӀара дин дуьне цӀийх керчу хенахь аша ахча доккхий, шуна цхьаьний билла бехк бац шуна. Оцу цӀий тӀехь доккхуш ду шуна и ахча, иштта даьккхина ду шуна цара. Билла бехк тхан хир бу шуна, но кхечаш цхьаьний а хила хир бац шуна. Потому что иштта дина ду шуна цара вайна тӀехь, хотя они должны были готовиться. Окху хьоле кийча хила безаш бу. Политика, спецслужба, стратегическое планирование на 50 лет, на 20 лет еш ю, на 30 лет, на 100 лет еш ю цхьаццал государстваш. ТӀаккха ойла ел, тахана хӀокхул миллиардаш дохуш, дохуш, цхьа кучка ма ю и миллиардаш дегӀарш. Да, ша волу немцо, например, немцо хьалоцур вай. Ша волу немцо миллионер ца хилла. Амма нефть, газ лелош йолу разные компанияш, уьш Россига вула, и шайга чу уша, чӀогӀа ахча даьккхина. Да, государствон пайда хилла цхьаццалчун социал алсам кхаьчча, пенси тӀетоьхна хила мега. Но по факту къоман массо а агӀор пайда ца хилла цунах. А теперь и Германия, и къаьмнаш, кхин къаьмнаша хӀинца и мах дӀалуш бу. Шайн кисана хӀумма ца кхаьчча, хӀинца и мах охьабилла безаш бу, кхин а охьабилла безар бу, синошца билла безар бу и мах охьа. ТӀом бу, ма бу и боьдуш уже. Сийна цӀе лаьцна санна дац, Украинехь массанхьа баьржаш бу, баьржар бу, атомный бомбанаш тухур ю, хетарехь, цу тӀе дохуш ду ша дерг. Цундела вай тӀом бан ца деза, вай дийна диса деза, вай позици муха ю, гӀаскхашца ца хила ца деза вай. И цхьа момент ю вай. Иза подчеркнуть дан деза. Русня юй, русня, фашистский, имперский русня юй, иза враг из врагов ву. Навеки вечный враг ву. ХӀинца 400 шарахь враг хилла и вай. ХӀинца тӀом дӀа а баьлла, толам баьлча кхин 400 шарахь и вай враг хилча, цхьа а вайн билла бехк боцуш, оццул воккха мостагӀа ву гӀаскхи. Ас селхана собара цхьа случайш йийцар-кх шуна, вай дайара совнах. Кхин а ду шуна цигахь, кхин а ду шуна. Дагестанехь йина йолу и цхьа антисемитский выходка яри, цхьа а бахьана доцуш, цхьа а саг митинге аравала йиш йоций хаьа-кх вайна. Дукха дика хаьа-кх вайна. И всё равно Дагестане ара а баьхна, жуьгташна дуьхьал иза цхьа гӀо еш яра. Это всё из одной серии. Шу вай нохчий, в целом кавказцы, вай шадерш а несостоявшийся народ ю боху. И представлять деш. И бу и вайн гӀаскхаш беш болу пайда. Кхетий шу? Не сформировавшийся, не состоявшийся народ ю боху вай, къам ду боху вай. Цхьа дикареш яц, цхьа хӀинца дича тӀехь Ӏаш, цхьа пустыньшка а йо, землянкаш чохь Ӏаш, там, иштта бехаш, там, набедренный повязкаш йихкина лелаш, там, лук, стрелаш яц. Иштта нах представлять деш ду вай Россино. Это программа, не просто случайно кто-то что-то, вай ца дийш верг ляпнул. Это государственная программа России. Это ФСБ, Россия действует. Не просто вай дойуш ду, не просто вайн образование хьаоьцича яц. При всём, вот при этом вай массо а агӀор бехдеш ду, демократии не способны, как нация не развились, отсталые, дикари. Иштта деш ду шуна вай представлять. Кхетий шу? Массо а агӀор психологически вай иштта ду ала гӀерташ. Массо а агӀор иштта вай бехдеш ду цара. Цундела вай оцу массо а хӀуманах кхета деза, Запад, хӀара дуьне Россина дуьхьал даьлла ду, вай массо а агӀор, оха Западан, Европана, Американа гӀо дан деза, чтобы фашистский Россия шен метте, шен историяхь цуьнан хила йиш йолу упирающее место ю, цу метте охьахаа йиш ю иза. Иза охьахаийр ю. Охьахаийр ю. Но вай кхетам болуш, вай нохчий ду, вай кхетам болуш, оцу хӀуманах вай хӀара время возможностей. ХӀара чӀагӀ хан ю-кх, оцу хенан юкъе вай дика позици хьалаца еза-кх, новый дӀахӀуттуш мировой порядок ю. Новый. Формируется новый мировой порядок. И оцу порядке юкъахь вай хӀун меттиг хир ю? Вай государство хир юй вай? Я уьш дуьйла а делла дац, дуьне мел ду дац, декхуш, сехкхуш дац, Россиной, Турциной, шайна ма-лиънехь использовать деш, Сирехь курдашна дуьхьал латийта деза аьлча шайна дог шаьш поддерживать во бохуш Ӏаш яра-кх Турция, например, поддерживать веш, цац. АгӀо. Цуьнан ша болу нах хьала гулбой, цуьнан герзаш а беш вуьций Сири дӀабохуьйту. Так нужно не Ичкерии, так нужно Турции. Понимаете? России это выгодно. Может, Россияс курдашца цхьана хӀуманна тӀехь гӀо дийр ду туркан. А туркан нохчашца гӀо дийр ду. Цундела и хӀума ша вайн довза деза. Цундела ац кхечаьрца берш, ац Россица наигрывать деш, чӀогӀа ма юй Турция. Цундела цаьрга а, массаьрга а боху, юха а боху, шуна цхьа а вас хилийта, халахетийта ца боху. Шу васкхашна дуьхьал далахь, шу сан мостагӀий дац, я хила йиш яц. Сан мостагӀа личный ван а вац цхьа а. Цхьа а сан мостагӀа, со 46 шо ду, 47 шо кхочуш. Оха хене волуш ас сайн цхьа а мостагӀа, хӀара цхьа хӀара мостагӀа ву-кх сан, сан гулвелла ван а вац. Сан вега, сан къоман, сан мохк, сан махка, сан къоман мостагӀа ву. Суна кхузахь хӀинца со кху Германи хьа а веана, хӀара болх болийначул тӀаьхьа каравинарг. Гулбелларш сан мостагӀий, уьш бу, сан кхин ван а вац. Цундела шу Россияна дуьхьал далахь, шу Россица дацахь, шу суьйлий далахь, нохчийн мотт буьйцуш суьйлий ма буй, оцу Турци юкъахь суьйлий аварчаш, кумыкаш а берш. Сан цкъа а, шу цкъа а гамо ца хилла, цхьа а хӀума ца хилла. Суна сайн къам беза, сайн мохк беза, сайна йина йолу харц цо дӀанисъелла. Шу Турцица хилла, Турцица дог лаза, шадерг хилла. Ну, шу граждане Ичкерии далахьа, шу вай юрисдикцехь хир долуш ду. ТӀаккха аша шайн къомана, шайн махкана, шаьш нохчий дацахь боху ас. Сагатдан а деза, хьовса а деза. А ца дой, тӀаккха закон хир ду массарна, суна а хир ду, шуна а хир ду, массарна а хир ду. Хьо турецкий разведкаца болх беш валахь, кхечуьнца разведкаца хьо болх беш валахь, хьан государственный должность лийций, кхидерг, ну, разный цхьацца шай моменташ хир ю-кх цигахь. Просто суна вешага, гӀаьскхашкара жоп дегӀар вай дайар, вай 300 эзар вийна волу. Иза суна хӀунда оьшу? И беллачарна а ца оьшу иза. Иза дийна болчарна оьшуш ду. Вай къоманна оьшуш ду иза. Беллачарна справедливость ю иза, а вайна больше цу беллачарна а оьшуш ду иза. Кхетий шу? Байанчарна. Белла бац уьш, байан бу уьш. Цундела иза обязательно и хила дезаш ду, и суд ю царна тӀехь еш. России, Турции и суд яйтар йолуш бац. Турция цуьнца гӀо ю боху, ши-ши. Турция Россица гӀо хӀунда ю? Когда турецкий интерес ущемлять еш, а когда чеченский интерес ущемлять еш, это вообще не касается. Ну, вообще, ни, бал бир дац царна. Цундела иштта са а хир ю. Вай массеран а хила еза нохчий. Вайца хьан ма-хиллара юха хила еза. Турцига хила еза, Америкига хила еза, хьаьнга а хила еза. Вайца хьан хуьлий, вайна цунах зен хуьлуш хуьлий, соответственно, иштта хила еза. Къам дац вай дуьйцург. Вай администрация ю, политика, политика йолу новый ег, старый ег бе яц. Бе да а вац. Вайна оьшург интересы чеченского народа. Всё. И основа, и ю фундамент, и ю главная точка. Цу тӀера ду шадерг а. Массеран а ду иштта. Со националист, фашист вац. Массеран а ду иштта. ХӀора къоман а ду. Немцаший шай ду. Кхечу американцаший шай ду. Вай, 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 вай хила деза. Иштта хьал ду. Украина понад усе. Да, Шамсад, совершенно верно. Украина превыше всего боху ду иза. Иза ду-кх. Так, да. Аса TikTok чуьра комментареш дукха язйина, аш тахана тӀетайана шу оццул боча. Так. Маршо я Ӏожалла. Окхуза цхьаъ ву бохуш. Да, да. Так, со валера камикадзе бохуш валар гӀо, цхьа балабол чу веана дац, аьшпаш буьйцуш дац. Аьшпаш буьйцуш болу нах а ца бийца суна чӀогӀа дац, тӀе таӀийла кхузара дац. Закаев тӀом беш ву боху кӀант дац. Сайнаг вуй боху. Закаев санна бохур бу-кх цо и тӀом. Закаев санна боху. Нохчий чохь ца беш, Украине вахана. Ву боккху дац. Ну да ладно, кхин беспокоить вийр вац а кхара дац. ХӀорш закаевскинаш ву, Закаев ву, ша язъеш Ӏаш ву, скорее всего. Ох, чу ма бу. Ва алейкум салам, Шамиль. Ва алейкум салам. Я лично голосую за Америку. Америка, Америка best country. Да, именно так. Ва алейкум салам, гражданин Ичкерии. Марша вогӀийла ша вега. Так, собар дела, хӀара шнурочек дӀавахийта вай шуна. Ван ийснаг ца ваьккхина ас. А, кхинаг варар, собар делаш. Собар делаш, хӀара вар дӀавахийта веш. Ваш как закаевский, так и антизакаевскийнаш хила мега дац, и тема хазахийча, да? Цхьа терма буй ваш Закаеви, Кадырови. Просто два разных лагеря. Цхьаъ вай, цхьаъ ФСБ, ваш ГРУ, дац. И нохчашна тӀеховш гӀерташ, нохчашна дай хила гӀерташ бу кхош, дац. Нохчашна хозяеваш хила гӀерташ, дац. Шай Россия хилалаш, тхуна ма хилалаш Россия. Шай гӀаьскхи лийла бийлаш дуй. Ва алейкум салам, Клауди, марша вогӀийла. Базрукаев Давид, мы тебя найдём. Это ты мне, что ли, Давид? Валла, суна цхьа шу навигатор елла, цхьа ца да, да, цо халам каре шуна. Карт хотя бы, карт делча дар тийша шуна. А? Карир вари тийша шуна. Спецслужбы США. Ясно. Ясненько. С антитеррора начали раскручивать русский сегмент. Давайте об этом тоже поговорим. Кхуза гуш хӀара направление ю. Кхуза однозначно хӀинца антитеррор бохуш вега. Суна цӀа волуш дуьйна да вуьйш вара. ЦӀа волуш боху ду, иза цӀа волуш вара, со кхуза волуш вара. Соьца связи ваьлла, цхьа ролик я, цхьа канал дарх цуьнан антитеррор бохуш чарай. Гинах шуна массарна. Цигахь дуккха подписчикаш бара цуьнан, там туда-сюда, дика нормально болх беш вара. ТӀаккха хьал поддельный олу цунах, VPN царна чу волуш, цхьана агӀо цхьа шифроваться деш, туда-сюда бохуш. Цхьа хӀума дуьйцура цо, я почему-то верил. ТӀаккха ша хьан вогӀур вара туда-сюда, иштта иза важа эла. И, короче, хьан вогӀуша, ну, адвокатца дега да, аса подсказки йинакх ас цунна. И хьан веанчу шайна вроде никаких вопросов, религиозный тема юьйцуш яц, хьегӀеш яц, цхьа проявиться дан ца деза саго. Юха и цхьацца группа яра-кх цхьа. Они начали, ну, цхьа вовшах кхетта тхо, цхьа группи чу Ӏаш дара тхо. Сигнал чу. ТӀаккха цу чохь Дели, религи, и тема йолаелла, и йийца, тӀаккха эцу темаца постоянно сох ца кхетар кхуьш дац. И сайн ма-хуьллу объяснять де ас, короче, короче. ЧӀогӀа зло ду, короче, ваххабизм чӀогӀа зло ду боху цара. ТӀаккха радикальный и формаш-м зло дуй, вайна цо зе дина хууш ду, тӀаккха и золотой середина ю цига еш ерг, цхьа аккуратно бусалба наха, шадерш бусалба ма дуй вай. Иштта разбирались. В итоге цу чохь шорта нах а бу свидетельш, если что, дац. Иза чисто бусалба нах бийцар бен кхин хӀума дац. Йо, объяснить дича, хӀу аьлча, дийцча, шайчун тӀера бовш бац. Мегар ду аса группи чуьра аравелар. Аш, у нас цели разные. Цель бохург, конечный цель бохург ду. А хьо ваххабисташ иштта буй, ламаз иштта ца дой, я дин иштта даций бохуш, хьо дийца волавелча, гӀаскхашна луург ду иза. Са цель, вай цельш разные ю аьлла, я вышел из группы. Шу хьал бусалбаш наха цкъа дуьххьара чӀогӀа со защищать веш, суна чӀагӀвега и ша волу и ваххабист, суна боьха мел дерг, со вен гӀерташ, вон хӀума ала гӀерташ бу. А кхара заступиться до, якобы за меня. Иштта дуьйцуш цхьаьна дара. Йо, уже динна, пайхамара, ша долу хӀума, цхьа вообще чисто суна сенах тера хета иза, чисто советская коммунистическая школа атеизма, научный атеизм олуш цхьа тема яра иза. Абсолютно без, поверхностно набраться дина знанеш ду, поверхностно, цхьа жимма Ӏаминчух тера ю и тема, йойшучух тера ду. И всё. Никакого глубокого анализа, никаких там вещей. Юха цхьа спорный момент яц, спорный вера бохург, тешам бохург ду. Дела массарна гуш вац, и охьавуш вац, хӀора Ӏуьйранна, хӀора суьйранна салам ца ло цо вайга. Со ву шуна олий, гойтуш вац цо ша. ШайтӀанаша, аузу билла, вайна гуш дац. Так устроен мир, это другая, параллельная, другая вселенная. Вайн гондахь ду иза, но измерение, хӀинца вайна радиоволнаш, частоташ, телефон дӀатухуш, цхьа а провод йоцуш, къамел дало-кх вайга. Это значит, что есть что-то другое ещё, что наши глаза и уши не видят, не способны увидеть. Хьо оптический прицел чу волу, хьо буьйсанна хьаьжча, цхьа тепловизор чу волу хьаьжча шайна, хьо бӀаьргашна ца гуш дерг хьагойту хьуна. Иштта система ю хӀара. Динан чӀогӀа сложный хӀума ду. Цхьа ши брошюрка а ешан, что хьо по ваххабизму, что про антиваххабизму. Цу тӀехь ша долу дуьне хьуна познать деш дац, я Бог познать ца во, я дин познать ца до. Ну, иштта иза-м дукха ду и дийца дац, объяснять дича. Кху Западехь ца оьшу и хӀума. Кхетий шу, кхузахь нацисташа ваххабисташалла чӀогӀа ца беза. Ваххабисташах кхузахь иштта зе даьлла дац, иза наггахь цац радикальныйчарех цац теракт хилий, цац вийний, дийцар доцург. Нацисташа миллионами жертваш хилла кхузахь. Кхетий шу, итальянский, французский фашизмуй, немецкий нацизмуй, австрийский нацизму, который ещё есть в Австрии, который цхьанна дӀаяьлла яц Австрии нацизм, дац, цигара хьавеана и Гитлер а, дац. Цундела массо а агӀо оцу хӀуманах вай кхета деза, разобраться дан деза вай оцу массо а хӀуманах. Короче говоря, доцца аьлча, вай кхета дезаш ду-кх, разобраться дина, что между, сейчас кхузахь нацизм намного неприятнее ю шуна, цхьацца болчара. Вай кегийчара, со массо а хӀуманах кхета шуна. Уьш а кхин мостагӀий буй, и программаш чу етташ берш. Ас хӀинца антитеррор гӀаьскхашна тӀе болх беш ву ца боху шуна, суна ца хаьа. Он может быть просто полезным идиотом, но цо деш дерг нохчийн къоман абсолютно цхьа пайда цхьа хӀума дац. Шена цхьа хӀума ду цо лелош дерг, шен цхьа, может быть, может, гӀаьскхаша лелош хила мега иза, а может быть, шена цхьа удовлетворение получать еш хила. И суна ца, сан яц доказательство. Но суна цхьа хӀума го. Может быть, эти люди искренне шаьш и ваххабисташ, и радикальный, и ислам, и ша йолу и хӀума кӀорда а дина, царна дуьхьал бойла хила мега уьш. Вай нохчий иштта бу вай. Дац, дуьхьал волуш, радикально дуьхьал волуш ду хӀуманна. Вполне это тоже может быть. Может, гӀаьскхаша лелош хила мега. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, и ша лелаш валахь а, и цхьамма гӀо деш валахь а, беда а доцуша, и ситуация подхватить йиний гуш ю суна. ХӀинца ахь боху российский ресурсаш тӀехь рекламировать веш ву. Вийр ву. Иза хӀунда деш ду? В основном и религиозный тема гӀаьскхашийн карара дӀайолуш ю. Хотя церан агентура ю. И они понимают, церан агентура шорта болх беш ю, нохчашна уже кӀордийна иза. Можно дурить, иштта олуш цхьа, хьан олуш хилла иза, цунна даг ца до. Цхьана иза великий цхьа политик ву, цхьаммо олуш хилла, дагадогӀу суна иза. Можно дурить часть народа очень долго. Можно дурить весь народ короткое время. Но нельзя дурить весь народ всё время. Кхийтий шу? И цхьа группа Ӏехалур ю, кхин хир ду, кхин хир ду. Ну, и шадерг адам тӀехкхуьу кхета. Вайна йинарг подмена ю понятий. ХӀинца хьовсалаш. Сейчас попробую сформулировать эту мысль. Вай тӀемалой, это вай защитникаш бу. Это лучшие из лучших сынов Ичкерии, дочерей Ичкерии. Ара а бойла, вайна хьалхара, вай къам защищать деш леташ болу. Уьш, цара ешиг, уьш пример ю для молодёжи, для всех, для нас, уьш вай пример бу. Через них, а уьш вай санна нах бу, суперобразованный бац уьш, супер политикаш йойуш нах бац, простой нах бу уьш, тӀемало бу уьш, простой нохчий бу уьш. ТӀаккха царна подкидывать йо идея, там, Иерусалим йиш лакхий, я хӀара дий, важа дий бохуш. И потихоньку, потихоньку и религиозный хӀуманна тӀедоккху иза. ТӀаккха на войне нет атеистов олуш цхьа хӀума ду. ТӀам тӀехь верг дукха дика хаьа. Антитеррор кхин верг тӀам тӀе дӀавахийтча иза меттавогӀур вара аьлла хета суна. Ну, на самом деле, тӀам тӀехьа дуккха испытанеш хуьлу, которые хьо Делах ца тешаш хила хала дукха цигахь дац. Ца тешачунна даже. В итоге и религиозный и хӀума аца вай тӀемалошех, цунах мода а йина пропагандано. Турецкий ю шуна, в том числе. Кхуза Европера. ТӀаккха дӀахьовсал Тумсо Абдурахманов, Халитов Хьасан. Кхуза цхьана Европе хьабаьхкина, кхузахь бу бохуш. И наха религиозный тема юьйцуш бу. Уьш шаьш всю историю, семья царна гӀаьскхашца связанный бу. Турцица связанный бу уьш. Турцину заигрывать до. Турецкий, Турцин тӀе болх беш болу разные деятели, гӀаьскхашна тӀе болх беш, на исламе объединяются они. Ну, хорошо же, правильно, ислам дика ду, хаза ду, цхьа гӀо ма дац цу тӀехь. Только они не искренне объединяются, а чтобы вай ледина использовать дан. А цунах кхето гӀерта со, а цунах просто вай кхетчахьана, вай использовать ма дайтийша, шайна луучу агӀо шайн дин исповедовать дайша, шаьш мостагӀашка ле ма дайтийша, шаьш использовать ма дайтийша. И ду, и цхьа кхайкхам бу. ТӀаккха цара хӀинца гуш ю хӀара ситуация. ХӀинца и религиозный и движение гӀаьскхаша шаьш хьалаийна йолу. Юха а боху ас, Тумсо Абдурахманов, Хьасан Халитов, и шаберш религиозный тема юьйцуш бу. Цхьа а дин дац, образование яц церан, динца долу цхьа а хӀума дац церан, бусалба хилар доцург. И они рассказывают религию, иншаллах, машаллах, бохуш, охьахевшина Ӏаш бу. Обман ю иза, лицемерие ю иза, обман. Это нас обманывают. Сейчас появляется вот это новое течение. Смотря как мы это поддержим, нохчий. Вай и подхватить йой, хӀунда аьлча хьеха мера бетах чекхъяьлла вайн кхаьра юьйцуш йолу и религиозный, и шайн угар юй, юьйцуш, тӀом беш хенахь, тӀом бина нах бац уьш. ТӀом беш болу, цу тӀемалошкара хьаэцна а ю иза, цаьрга волчу уьш. Уьш бу законодатели, это моды, этого течения, движения. Потому что они пользуются авторитетом в чеченском обществе. ТӀемало бу уьш авторитет. Иза чӀогӀа нийса дина ду цара иза. Шайна нийса дина ду цара иза. Они правильно всё рассчитывают. Умеют, короче говоря. И в итоге долго весь народ дурачить нельзя, обманывать нельзя. Кхета доладелла нохчийн къам. И кхета доладеллачу хенахь, цу хенахь чу кхуссуш ю вайна иза антирелигиозный деятельность. Кхетий шу? Даже не просто против каких-то там радикалов, исламистов, там, Цхьа фашисташ бу-кх уьш, цхьа кхинаг мегаш а вац, уничтожить ван веза бохуш Ӏаш болу нах. Это идеология фашизма. Цуьнан коьрта чохь фашизм. Уьш бац буьйцуш берш. Ша долу бусалба дин. Ша долу бусалба дин гӀо ду бохуш дерг. Иза вайн чӀогӀа зе ду, вай ша долу нохчийн къам зе ду. Иза зе хилар бусалбан цаьрга сага а ваккхалур вац. Шен динах тешаш волу сага динах волур вац цаьрга. Цхьацца ойланаш, вопросаш корта чу кхолладала мега цуьнан, ша даг чохь ду и дин, ду и даг чохь. Вот. Это вера. Вера значит верить. Нету здесь математики, формулы, хьалацар, стакан санна, буьйна вал яц и вера. Вера значит от слова вера, верить, тешам. Иштта ду иза. Это только в сердце. И цхьаьнниг дӀадаккхалур дац. Ну, чисто коммунистический, цхьа матёрый, тхан Котюртахь ву бара, Дала гечдойла, ну, Делах тешаш вац, цундела цунна уьш хир дац, ну, шена лаахь, Дала гечдойла цунна. Телевизор чохь урок атеиста яра я цхьа какой-то Котюртара ву бара, кхин накъост. Суна хӀинца фамилия, цӀе дага ца йогӀу, суна вуьйцуш хеза со бер долуш дуьйна дахь. Иштта ву бохуш дац, вуьйцуш Котюртара боцурш хилла уьш. Со Котюртара волу дела боху аса. А вуьшта кхин телевизор чохь а ваховший, иштта дуьйцуш Ӏаш бара. Муфти, молли дӀаоьцучу хенахь, гӀаскхаш Москвара хьа а богӀий, актовый зал чу охьаховшаш бу ша берш а. Къуръан хьа а оьций, датӀа а дой. Хьан вайла хӀинца а датӀа деллара, молла вуй цуьнга, цу тӀе а веана, цо датӀа дезаш ду иза. Цуьнан, готов ли он пойти на всё это бохуш дерг дуй. Иштта хьаеана ю и система. ХӀинца иза йолаеш ю, цундела сан нохчашка дегӀар ду, кегийчаьрга особенно. Шаьш цу, и правая сторона ю, хӀара радикальная цхьа сторона ю, а национализма иза правая сторона ю. Оцу правый агӀо, оцу национализм, нацизме агӀо ма озадайтара, шаьш бераш ма озадайта. ХӀинццалц оцу ваххабизмех, оцу религии цара юьйцу обман яра шуна иза. Дин дац шуна вай, бусалба нах бац шуна вай, бусалба дин дац шуна вай дуьйцург. Цу бусалба динах юьйцучул обман ю шуна вай юьйцуш ерг. Кавказ центр юй, Кавказ центр. Туркоязычное, русскоязычное турецкое издание Удуговси и санна болчара кхузахь лелаш йолу. Иза вайн зедина канал ду шуна. Цара инзаре дукха и аьшпаш буьйцуш, Турцина луъар бохуш дац, цу Доккин юххе тӀемало и Доккиг имарат кхайкхайча, и дийцина бу шуна. Кавказ центр митингаш ма елаш бохуш кхайкхинарг. Опубликовать деш, митинг шер дика дац, хьала 1000 саг митинге сов арабуьйсуш хенахь, митинг шер дика дац бохуш, бусалба динехь магийна дац бохуш, и аьшпаш буьйцуш, иштта манипулировать деш ду шуна вай. Иштта вай ӀегӀеш ду шуна, иштта вай ледеш ду шуна вай. Вай ле ма дайта, вай ӀегӀа ма дайта, нохчий. И ду-кх сан ала кхайкха. Иштта хӀума ду шуна, ле ма дайта, ле ма дайта, вай ӀегӀа ма дайта. ХӀинца и религиозный теман юкъера хьа а бохуш, ага, хӀара, а там есть противоречие. Цара лелош йолу и идеология ю, и радикализм, и шадерг, иза противоречие ю, иза ца хила йиш я, хӀунда аьлча противоречие и яцахьара, и вай пайхамарс лелийна хир дара иза. Делера салам хуьлда цунна. Иза цо лелийна доцуш долу хӀумаш ду кхара лелош, цо лелийна бохуш. ТӀаккха къамел деш хенахь моьттар ма ду кхаьргара напрямую Делера шайгара указ ю, Дала боху и олу. А Къуръан тӀехь бохург-м ахь ссылка а ялеш, и Дала бохуш ду иза. А вукхара бохург ахь муха олу и Дала боху, иштта уверенно. Хьоьга цхьана Ӏарбочо боху, я цхьана нохчичо боху, я цхьана гӀаьскхичо, иза интернет чу диллина боху хьоьга, хьоьга Дала ца боху иза. До конца последовательно хила ма веза, олуш хилча, Дала ца боху иза. Хьоьга гӀаьскхи пропагандано, я турецкий пропагандано боху иза. Кхетий шу? Оцунах вай кхета деза. ХӀинца они сейчас нас разбирают и снова разделяют. Иза Турцина а деза шуна. Массарна а деза шуна иза, вай къастадан. Потому что вай къаьстина хилча, вай инструмент ю. А вай чӀогӀа хилча, цхьа кулак хилча, вай ницкъ бу. ЧӀогӀа угроза а ю. Цу Турцина а ю угроза, цу Западана. Россия оццул лара ца луш йолу. Россия оццул лара ца луш йолу иза. Турцина оьший вайца оццул лара ца луш тийсел? Ца оьшу. Кхийтий шу, оццул боьха йолу гӀазкхий Россия ца ларалуш йолу вайца, оцу Россия кхоьруш шадолу дуьне долуш, вай царех кхера а ца кхоьруш, вай царна дуьхьал лаьтташ хилча, чӀагӀ а делла вай, оха вуьшта лаьий Турцина? Ца лаьа. О Европина лаьий? Ца лаьа. Вайна гуш ду, ца лаьий. Американа лаьий? Американа вайна пока гуш дац, царна лаьа аьлла. Мы должны сделать, чтобы лаийта, нам нужно работать, нам нужно объединяться, нам нужно становиться сильными. Кхийтий шу? Цундела чукхуш йолу хӀинца и вай декъа а декъана, ФСБ-й, ГРУ-й, Кремль-й, Лубянки, уьш ца йийцчахьана, ваххабисташ бийца, атеисташ бийца, шаберг бийца бохуш Ӏаш бу гӀаьскхий, туркаша. Все они хотят, чтобы мы не говорили о преступлениях фашистской России над чеченским народом. Любой хӀума дийца, атеисташ йийца, вай шайна антитеррор бохуш. Шорта болх беш, шорта кхетам болуш, жима саг вара кхиза. Почему ца бо цу гӀаьскхашна, политик ца цу хьагӀам йо цу, ваххабня, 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 и бен олуш хӀума дац, и бен дуьйцуш хӀума дац. Ну, обозначил позицию, иди против России, иди против Кремля. Цкъа, шозза, иттаза аьлча, динца ма бен тӀом, динца дита тхан дин, тхуна оха немецкий конституци, ну, магийна дара тхан дин дац, Ӏад дита тхан дин дац. Как-то так, да. Ну, вай уьш ма кхеталур бац, уьш ма, это будут маргиналы, уьш Советский Союз йолуш хенахь и там, муьлш бара уьш, атеисташ. Уьш всегда хилла бу, вайн нохчашна просто вайн тамашийна хета, а на самом деле уьш хилла бу, хир а бу, потом хилар уьш. Это их право, цхьа хӀума ца бу. Пожалуйста. И вукху Далла хьалха жоп дала дезаш ву, и вукху вала везаш ву, и вукху каш чу ваза везаш, шен каш чу и веза веза, со сайчун чу веза веза. Это его сугубо личное дело. Но цхьа хӀума ду, гӀаьскхашна лаа лууш вай декъа дуьйладалар, иза, это я не могу одобрить. Это я не могу одобрять. Поэтому нохчашка массаьрга аьлла, оцу агӀо, окху агӀо, вай золотая середина ю шуна. Вай радикалаш дац шуна. Я атеист радикалаш дац вай, я религиозный радикалаш дац вай. Вай обычный, простой нохчий къам ду. Обычные генералы ду. Обычные. И всё ду. Мегар ду шу, зӀамига комментареш юьйш ас, вежарий. Помимо этого, они говорят, учёные так сказали, какой-то учёный сказал это, грех по причине можно попасть. Вот такие манипуляции тоже идут. Да, это и манипуляция, и обман йолуш, иза вайна хууш ду, и уже хьеха мерах чекхдаьлла, хьала вай тӀемалой болуш хенахь, цара и дуьйцуш хенахь, безоговорочно законодатели вот этой моды уьш бара. Маж хилар, егӀи меш хилар, цаьргара дара шадерг. Они образцы для подражания. Нравится это кому-то, не нравится. Иштта ду иза, кегийчарна, кегийчу нахана. И цара иштта и дуьйцуша, цаьргара хьаийдеш дара. ХӀинца бац уьш. ТӀемалой вай лаьмнашкахь бисина бац, там, может, подполье цхьаъ хир ву, в основном бисина бац. И вот при всём вот при этом нам предлагают идти вот кӀордо и хӀума дац, хьеха мерах кӀордо. И они переигрывают. И цундела оцу вай кхета деза, цара кечъеш йолу заготовка. ХӀинца вай тахана дуьйцуш дерг ду, хӀара со кхетта уже наблюдать до, дика хан ю аса цу хӀуманна. И цхьа свастики, фашистский свастик. Вай дуьнен чохь цхьа дикареш, цхьа вообще мотт бийца ца хууш болу нах представить дан гӀерташ. Къахьоьгуш бу-кх гӀаьскхий. ГӀаьскхашна бохк белларш шиъ. Хаза нехан санна чӀогӀа. Ва алейкум салам, Питер Вольф, ва алейкум салам. Юха язделла, пире, суна ца гина хила мега, со кхечарна жоп луш ву. Вай стрим ма YouTube чохь ю юьйцуш, TikTok чохь ю юьйцуш. Цундела TikTok чохь ца ешшаг юха язделаш. А это свастика у вас тоже, они тоже по этой волне. Суна ца хаьа орстхоши хӀузнак ю, там, иза вай обычный, иза орстхоши яц иза. Массера ю иза. Иза узораш ю, они ничего не значат. Цхьа хӀара ю и аьлла, вуьшта ю и аьлла. Иштта тайп-тайпана узораш ю. ТӀаккха орстхо нохчий бу. ГӀалгӀашна юкъахь бу орстхо, нохчашна юкъахь бу. ХӀинца шаьш орстхо бу бохуш а буьйлабелла нах цхьацберш. Суна бевзаш болу орстхош-м шаьш строго нохчий ду олура. Ну, шайна луъахь орстхо гӀалгӀа хила, орстхо хила, къам дуй, как къам. Просто шайн мотт а болуш хила мега. Ну, глупость хийца суна иза. Иза цхьа сонталла хийца суна иза, да? Со хӀун аьлла дина гуй, со хӀун дина ву, хьан мотт бу хьан, я хьан кхин къам ду хьан, я кхин цхьана латта ду хьан, я цхьана сигалара чу веана ву хьо, я нохчашна юккъе охьахиъна, уггар бу бохуш болу лаьмнаш, там, орстхо лам, там, хӀун ю церан система, вайна юххе ю-кх иза, вот, тхан район ю-кх иза шайга, цу аьлла. ТӀаккха муха хойшан шу цига, дац? Тхуна юккъе нохчашна юккъе кхин къам хьа а деана, охьахиъна, 1000 лет тхо санна муха Ӏийна, шу нохчий ца хилча. Это глупость, конечно. Ну, дуьйцу-кх иза, иза гӀаьскхашна выгодно ду, тӀаккха цхьацца волчунна дагана цхьа там хуьлу, со орстхо, со мац нохчий, типа, со орстхо. Маьлхашна лелийра иза хӀума. Маьлхий бийкъара иштта вайн юкъе вычленять бира дуй. Маьлхий иштта буй, маьлхий иштта хила безий. Йо, маьлхий баций, нохчий баций, тӀебаьхкина буй бу. И сказкаш долеш, уьш дӀакъовлабалийтара маьлхий. Иштта хьалоцуш, иштта цхьацца леладо-кх цара иза. Иза ша, я хочу сказать, и свастика, иза орстхоший, кхечерий, нохчий орнамент ю, узораш ю уьш, обычный узор ю, так рисовали хьалха, иштта язъеш хила. Но хӀинца как будто хӀинца религиозный чарна дуьхьала нацистский и свастик санна, иза йина, иза ю аьлла, и яржеш ю. Ну, глупо дец, да? Вай доькъуш берш бу, хьовсийша, хӀинца орстхой, кхиберший бохуш, иштта декъерча, цхьа хӀумаш леладо-кх вай. Иза новый хӀума дац шуна. Иза новый хилча ма хӀара ма цхьа естественное цхьа развитие событий олий, дагадогӀу. И новый дац шуна. Зелимхан Яндарбиевн киншка ешалаш, цо яздина йолу. Цу тӀехьа хӀинца болуш бу шуна уьш. Руслан Кутаевий, Закаевий доттагӀа. Темишев Муса бохуш веги. И шиъ вожди, тайповые вожди аьлла шайн цӀе а йолуш бара шуна. ДагадогӀий шуна, Дудаев веанчу заманахь цхьа чу етташ информаци яра-кх, со жима вара, иштта хезара-кх суна информаци. Дудаев валлалц тайпанаш декъана дацара, хӀинца тайпанаш доькъуш ду тхо бохуш. Так вот, Руслан Кутаевий, Темишев, кхузахь волу, Европехь волу, и Темишев, и шиъ вара шуна и лелош. Цара хӀун ду, сан тайпа чӀогӀа ду, тайпа съезд ян езий, сан тайпа хьайчул чӀогӀа дуй, сан тайпа вуьшта дуй бохуш, и хӀумаш дуьйцуш, тайпанаш тӀехь айбеш бара хӀинца и вай дуьйцуш йолу тема шуна. Иза то же самое, один в один повторяется. Кхетий шу? Тайпа ву дац, я хьайн фамили дика яц, фамили санна хьан обозначение ма, хьо мичара ву боху, бекхи хьан, хьуна тӀаьхкхи, хьо нохчи ву вац, хьо кхета, иштта хьайогӀуш иштта цхьа родословный санна хӀума ду иза. Кхин цхьа хӀума дац, шен тайпа хила деза, шен фамили хила еза, шен цӀе хила еза. Так сложилось, да? Ну, сан тайпа, хьан тайпел чӀогӀа дуй, сан фамили, хьан фамилел чӀогӀа юй бохуш, да? Иза Кадыровар ду къамелаш ду. Сан фамили хьала яьллий бохуш долу. Иза нохчашна юкъахь догӀуш къамел дац. Къонахашна юкъахь догӀуш, яхь йолчу нахана юкъахь догӀуш къамел дац иза дуй. Со иштта вуй, со вуьшта вуй. Хьо тӀаккха вала тӀаккха, тхан къомах волуш, тхуна юкъахь а Ӏаш дац, тхан мотт буьйцуш, шадерг деш. Ну, цхьа неправильно это всё. Хотя это всё будет, всегда это Будет просто массово и ца хилчахьана. Шен хила дела. Шен, каждый с ума сходит по-своему, ол как хочет, да. Шен лаахь маьлгӀе хила, шен лаахь нашхо хила, шен лаахь шен луъург хила. Цуьнан бакъо ю иза. Но къам дуй, цунах тема а йина, уьш вовшийн чучу боцуш и леладар, иза категорически и мегар дац. Это зе ду иза. Аслан, псевдоним Темишева по досье Пегас. Хьуна мичара хаьа и информация, ана соьга. Но сам факт то, что это Темишев и Кутаев, они рассказывали, что а Яндарбиев Дудаевс питана доьллан боху цу юкъе. Кхетий шу? Суна бер долуш хенахь, жима саг бе, ну, подросток волуш хенахь, дуьйцуш хезна уьш ду-кх уьш. Когда говорили, Дудаев валлалц тайпанаш дуьйцуш хеза дацара вай, къестамаш бохуш, да? ХӀоранна ши-ши тайпа хаьара, шадерг хаьара, ну, цкъа а къестамаш бацара. Хьо оцу тайпана вуй, хьо окху тайпана вуй бохуш. Так. Вот в этой ситуации хӀинца кхетта-кх со и хӀун дара цара лелийнарг. Мичара хилла и Дудаев вообще не при делах хилла. Яндарбиев, Дудаев вице-президент ву-кх иза. Я цу хенахь, может, он ещё не был даже президент, Советский Союз юха хан ю иза, Дудаев, может, ещё даже президентом не был. Яндарбиев цига вода а воьде, кхин царна дан хӀума доцуш, ша берш цхьаъ бу ма моьттий, хӀинца, например, антитеррорик, ас цхьа дийца волавелча хенахь, со хӀунда ву гӀаьскхаш цӀера ду, хьо гӀаьскхашна луъург деш ву аьлла, со хӀунда ву гӀаьскхашна луъург? Суна яц сан доказательство антитеррору. А может, через 30 лет Темишев, Кутаев санна, ас книги тӀехь вазийр ву, антитеррор вара цу хенахь и леш верг аьлла. Как Яндарбиев написал про Кутаева и про Темишева. Кхетий шу? Иш бу иш, они мелкие хищники, там пакостят, тут пакостят, да, мелкие хищникаш бу иш, жим-жим шайн ка а тухуш, а в общем, Кремлю там, на Лубянке, массарна а цунах пайда хуьлу. Кхетий шу? И ситуация. Иза вайн хаа деза, вай доькъуш дуй, вай декъа гӀерташ буй, тайпанаш, тайпанаш аьлла къамел доладеллий, тайпана цхьа ву кху чохь. ХӀинца ша, ну, ца лаьа суна, уьш бийца ца лаьа суна, да. Ну, шуна хьан мел гуш берш, дукха берш, цхьанна программа царна дӀахецна лелош бу шуна, нохчий. Маьршинаш самоубийцаш бу шуна. Уьш преследовать бийр болуш бу шуна. Цаьргара гӀалат даьлча, уьш уничтожить бийр болуш бу шуна. А хӀорш буьтур болуш бу. Иштта ду хьал. Что думаешь о петиции Франческо Бенедетти? Суна Франческо Бенедетти шуна гина, сан канал тӀехь вара иза, ас цуьнгара интервью эцна, ас дукха къамелаш дина цуьнца в личке, тхаьш волуша. Иза по программе хьавогӀуш саг ву. Иза истина лохуш вац. Франческо Бенедетти не ищет истину. Франческо Бенедетти однобоко, пророссийски преподносит информацию. Однобоко, пророссийски преподносит информацию. Я считаю, что чеченцы массаьрга а нохчашка дӀабоху шуна. И Франческо Бенедетти вайн зене хир волуш кхераме ву шуна. И хийца а велла, метта а веана, охьа. Ас цуьнга ша йолу историяш йийцина, ас объяснять дина, доказательстваш ялийна, ца кхета йиш йоцуш саг ву иза. Франческо Бенедетти в нашу чеченскую тему по российским лекалам чу вац ца оьшуш. Цундела Ӏад виталаш, и Франческо Бенедетти виталаш, шадерг десса. Да, цуьнгахь цхьацца информация ю, информация вай маьрша дар, охьахуьлуш вайгахь хир а ю. Но то, что делает Франческо Бенедетти, это предвзято, не независимо, не объективно и античеченский, пророссийский, не античеченский, пророссийский, соответственно, это античеченский. Как-то так-то. Антитеррор оьрси вац. Ну, буьйцург нохчийн мотт ма хаьа суна. Цо буьйцу ца хаьа суна. Ва алейкум салам, молодой чеченец. Берлин, Баден, Берлин, Баден. ХӀан-хӀа, хьо нийса ца кхета. Вай суверенитет признавать дер дац, истори юьйцуш ву иза. Иза пророссийский истори кхуллуш ву. Хьовсийша, нохчий. Ас сайн наблюдениеш боху шуна. Хьовсалаш. Вай истори полностью хийца гӀерташ бу шуна уьш. Уьш вай хуьйцуьйтур яц цаьрга. И никогда церан гӀуллакх хир дац. Ну, и болх беш бу цара, иштта бина а бу. Вайн кхин хӀумма дацахь, Дудаев мила вара, Масхадов мила вара, Басаев, Гилаев мила вара, вайн хууш ма дуй. Вайн массарна а гина нах бу уьш, вайн массарна а телевизораш чохь иштта бойуш хилла нах бу уьш. Уьш хӀинца абсолютно вукху агӀо берзина мостагӀий бу аьлла уьш представить бина. Иштта представить ван гӀерташ ву Закаев, как будто это был лидер рядом с Дудаевым, цхьа иштта вара аьлла представить ван программа яра, цунах гӀуллакх ца хуьлу, и чекхдер дац. Закаев къайлавер ву, шуна гур вац шуна кхин Закаев. О, шен кӀант вуьтур ву цо, я кхин шен цхьа нах буьтур ву. Закаев хир вац. Закаев тӀаьхьахӀоьттина шаьш дискредитировать деш бу. Кхин хӀума деш а бац. Ца массарна кху юкъахь боккхучарна хаьа, Закаев мила ву хаьа, цо хӀун леладо а хаьа, шадерг простой нах ца кхетар. ТӀаьхьа ца кхиар. Шаберш ца кхиа, но жим-жим хан яьлча кхетар бу шаберш. Цундела тахана цхьаммо петици яздинийрий, хӀара яздинийрий аьлла, вай не должны ничему удивляться. Вай и цхьаъ цо дуьйцург цхьа дош ду моьттуш, ас поддерживать веш цуьнца, цхьа контакте вуш, ас болх бина цуьнца тӀехь. Цо цхьаъ дийр ду аьлла. Цо деш дерг гӀаьскхашна луъург дийр ду цо. Италин выгодно а долуш, он предвзят, он нечестен, он не объективен. И ас шуна стопроцентно открыто дӀабохуш ду-кх. Этот человек, Франческо Бенедетти, он предвзят, он не объективен, он нечестен. Он занимается фальсификацией истории чеченского народа и государства. Тем же самым занимается Закаев, занимается ГРУ и ФСБ России. Они этим же занимаются. Везде нам пытаются преподнести, что, оказывается, Закаев был прямой наследник от Джохара Дудаева, что там и так далее, и так далее. Что вот он там чуть ли всё сопротивление на нём. Это обман, это неправда. Ахмед Закаев никогда не был тем, кем он себя сейчас позиционирует. Никогда. Он изображал роль, он играл роль. Как актёр, хороший актёр, он играл роль. Понимаете? Вот и всё. Это нужно запомнить раз и навсегда. Раз и навсегда. Цо хӀун дина фальсификацийний, а хьуна эр ду дера, ахь просто жимма собар дича, цхьа дуьйцуш ма вуй со, ахь хаттар дича, хьуна жоп луш ву со. Фальсификаци цо, например, Дудаевн фальсификаци ю цо еш ерг. Цо Дудаевн гӀаьскхашца а бойла, предательш буй, гӀаьскхашца бойла болу. Уьш нийса бара, Дудаевн хьал ца гуш, Дудаевн положение ца гуш, тӀееана агресси ца гуш. ХӀинца, например, Зеленскийчо на территории Украины пророссийский, открыто пророссийский каналаш дӀакъовлар. Нарушение демократии, нарушение это свободы слова, нарушение это закона о распространении информации, свободе распространения информации. Конечно, нарушение. Конечно, он сделал это нарушение. Причём это вопиющее нарушение. Он свободу слова давит. Это самое большое достижение для человечества. Но Дудаеву Франческо Бенедетти почему-то отказывают в этом праве. Если Франческо Бенедетти честен и в разбирательстве, то он сейчас должен поддержать не Зеленского в Украине, а он должен Медведчука поддержать. Медведчук вуй цара цигара тӀетаӀийтина. И поддержать ван веза. Цуьнга харцо йийцина Медведчукига. Кхетий шу, Медведчук шен бизнес йолуш, шен вехаш вара, да, Путине кум ву иза, цуьнан берийн крестный ву иза. Но и кхин хӀума ма дац цигахь. Просто миллиардер ву иза, просто Путине доттагӀа ву-кх иза. А то, что Зеленский там, какой-то украинский народ что-то там хочет, кого это волнует? Свобода слова же нарушили. Иштта и ду Франческо Бенедеттис дуьйцург. Франческо Бенедетти фальсификация и лгун ву боху ас хьоьга. Вац боху я, а доказать де. Так, Берлин Баден, кхийтар суна, хьо мила ву. О, это ещё, я говорю, да, не нужны мне вот эти. Так. Так что дӀаала мегар ду хьуна хьайн Франческо Бенедетти, ас шен ку багӀар аьлла дац. Не лезь, Франческо Бенедетти, в нашу тему. Ты делаешь то, что нужно русским. Ты фальсифицируешь историю. Ты обманщик, Франческо Бенедетти. Перестань лезть в нашу историю. Перестань управлять или поддерживать тех людей, которые являются врагами чеченского народа. Перестань заниматься фальсификацией чеченской истории. Мы сами разберёмся. Мы не лезем в твою Флоренцию и в твою Италию. Ты не лезь в нашу. Обманом, манипуляцией, вот этим своим тем, что ты делаешь. Так, поехали дальше. Так, мы уже полтора часа в эфире почти. Сейчас можно уже закругляться, да. Ва алейкум салам, Мусаев. Всем, кому не лень, пишут историю за чеченцев, вместо чеченцев. Да, именно так, именно так. Именно так. Цундела Ӏадвиталаш, суна вайша шуна, тешалаш. Вай хӀинццалц дийцинарг харц ца хилла шуна. Вай хӀинццалц цхьаннена цхьа хазахийта, цхьаннена цӀе кхуллуш, цхьа харц юьйцуш. Сайн хӀума юха а тоттуш, сайн лично дерг ду, юха а тоттуш, ара вай хӀуманна пайда хилийта агӀо лехна шуна ас. Цундела Франческо Бенедетти проходит мимо дац. Франческо Бенедетти, Закаеви, Курочкини, Мурочкини, уьш нах нохчийн къомаца бала болуш нах бац нохчий, кхетий уьш? Уьш гӀаскхашца бала болуш бу, шайн кисанца бала болуш бу. Кхетий уьш? А нам это не интересно. Так. Конечно, можно. Питер Вольф, разве Зеленский неправильно сделал, что закрыл Роспропаганду? Конечно, сделал он правильно. Это нужно было, Питер Вольф, сделать ещё раньше. Конечно, правильно. Я это привожу пример, что Франческо Бенедетти рассказывает про какие-то действия Джохара Дудаева, которые иногда не соответствуют чеченскому законодательству. Так как Джохар Дудаев оказался в ситуации, когда огромная Россия на него навалилась и пыталась его государство, которое он возглавлял, ликвидировать. Что потом, впрочем, и произошло. И это никакие не выдумки, которые я сейчас придумываю. Это реально произошло. Россия совершила агрессию. Франческо Бенедетти об этом тоже знает. Но Франческо Бенедетти про Зеленского такие вещи бы не сказал бы. А про Джохара Дудаева, который пытался бороться против русской агрессии, почему-то, по какой-то причине Франческо Бенедетти говорит всё плохо про Дудаева и всё хорошо про оппонентов Дудаева. Причём оппоненты Дудаева тогда считались якобы прочеченские, они просто, это Дудаев пророссийский, засланный там советский генерал, а это все такие прочеченские. Но когда началась война, все поняли, все, кто был против Дудаева, в конце концов оказались, выяснилось, что они являются пророссийскими. Российскими они являются. Вот о чём я хотел сказать, проводя параллель, почему Зеленский выгоняет Франческо, это не касается, а вину Джохару Франческо ставит то, что он хотел распустить парламент. И Конституционный суд, Ихван Гериханов, граф Турлов, русский граф Турлов это. Это конституционный судья, сейчас он является заместителем арбитражного суда Москвы и одновременно большим патриотом и другом Закаева, который собирается якобы расследовать преступления России. Понимаете? И Джохар Дудаев тогда вынужденно сказал, что он распустил парламент. Ахьяд Идигов у меня в эфире это рассказывал, мне лично об этом рассказывал. Они потом пошли к Джохару, устроили там разборки, и в конце концов Дудаев согласился, что он не прав, потому что он выходит за конституционное поле. И парламент распущен не был. Понимаете? Ну, это ставится в вину, что Джохар диктатор был, Джохар такой был, Джохар сякой был. Так, Зеленский тогда диктатор. Давайте тогда Зеленского диктатора назовем. Давайте, может быть, тогда давайте мы не будем далеко ходить, до Украины, там еще до чего-то. Давайте дойдем просто до Берлускони, уважаемого итальянского, который очень-очень дорожил дружбой с Путиным, ну и многие-многие другие вещи. Поэтому, ну, это их сугубо итальянское дело, мне это не особо интересно. Мне интересно, чтобы мошенники и фальсификаторы истории не влезали в нашу историю. Как-то так. Я надеюсь, мои недруги донесут до Франческо Бенедетти все, что я о нем думаю. Ва алейкум ассалам. Вот ты и не лезь в Россию, говорит. Витпен, да я бы с удовольствием не лез. Ну, вообще, вы мне нужны, как там телеге пятое колесо, понимаешь? Убирайтесь нафиг с моей страны. Свиньи просто оккупантские. Пошли нафиг с моей страны. Я вас знать не знаю. Понятно вам? Сидит, не лезь в Россию. Какой ты нафиг ты мне сдался со своей Россией, русней со своей вонючей? Убирайся с моей страны. Я тебя знать не знаю. Вообще в упор тебя не вижу, понимаешь? Сидит, не лезь в Россию. Да кому вы нужны, лезть в вашу эту вонючую русню? Кому вы нужны? Ты не немец, ты чмо, понимаешь? Ты чмо самое настоящее. Салам всем свободным людям. Салам, Аслан. Ва алейкум ассалам, Эд. Приветствую тебя. Ичкерия будет вильной незалежной державой. Дала мукъ, Дмитро, спасибо. Дай Бог. Слава Украине. Героям слава, Дмитро. Добрый вечер, Израиля. Добрый, Екатерина, здравствуйте. Слава захисникам. Героям слава. Героям слава. Так, какой-то... Так, друзья, мы уже 1,5 часа в эфире. Я думаю, закончим наш сегодняшний стрим. Спасибо, что смотрите, поддерживаете. Завтра стрим будет на русском языке. Аслан, я написал. Что ты написал? Ты слышал то, что так называемый совет старейшин назначил штраф 7000 евро за необоснованный развод с женой? Это что, провокация или популяризует себя? Я не знаю. Я знаю, что никакого совета старейшин, который представляет Ахмеда Закаева, не существует. Никакой функции, ничего нет. Это карманные управляемые симулякр для Ахмеда Закаева. Все, это и вещь. Причем очень хороших, дружеских, тесных отношениях с русней. Понимаете? Вот этот совет старейшин не видит ничего плохого, да, с дружбой, да. Так. Так, друзья, на этом я свой стрим свой закончу. Спасибо, что смотрите, поддерживаете. Давайте я тогда закруглюсь. Хорошо посидели сегодня. Всего самого хорошего. Давайте все вместе. Слава Украине, всё будет Ичкерия. Господи, благослови Америку. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Слава Ичкерии. Героям слава, wonderful. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.